parents were very much happy and pleased with the report. It has addressed those things that we were thinking about. And remember, for us, we were just generalizing when we were talking. Ikomishoni yamalungelo oluntu ityhole ibhodi elawula utywala eMpuma Koloni, umasipala ombaxa waseBuffalo City kunye namapolisa ngelithi ukuba babewenzile umsebenzi wabo ngeyaphepheka intlekele yaseNyobeni. The police presence is minimal and the conviction rate is almost non-existent. I-DA imemelele ungenelelo olungxamileyo kumapolisa ekuqubisaneni nolwaphulo-mthetho oluqatseleyo kwiingingqi zakumantla ezigutyungelwe ngoNqeve Gqeberha eMpuma Koloni. So far, I think the past games that I've played, I've been doing well, you know, but lacking that element of surprise in the final third. Abadlali beKaizer Chiefs baluthabathele kubo uxanduva lokuqhuba kakubi kweli qela kwimbali yezinqwenqwa zaseSoweto. Molweni makhaya, nankuvimba esinilungiselelo wena ngokuhlwanje. Ikomishoni yamalungelo oluntu ityhole ibhodi elawula utywala eMpuma Koloni, umasipala ombaxa waseBuffalo City kunye namapolisa ngokuphansi ukwenza umsebenzi wabo ukuphepha intlekele eyenzeka kwindawo yentselo eNyobeni. Bangama-21 abantwana abafunyanwa bebhubhile kule ndawo yentselo eNyobeni kwindawo yaseScenery Park eMonti ngo-2022. Ikomishoni ikhupha ingxelo yayo ngale ntlekele eMonti namhlanje, nalapho kuvela ukuba iliqela imithetho eyophulwayo. Ikomishoni yamalungelo oluntu ifumanise ukuba ibhodi ejongene nentengiso yetywala ephondweni ibinikeza ngeelayisenisi zokushishina ngotywala ingenawo amandla ukuqinisekisa ukuba imiqathango yabo ayityeshelwa. Ikwathi nangona bekukho izikhalazo ngendlela le ndawo yentselo ibisebenza ngayo, amapolisa ohlulekile ukungenelela. Umasipala ombaxa wona eBuffalo City khange ayinyanzelise imithetho yawo ngendawo apho elishishini belisebenza khona. Siba involvile abantu bayazi ba ireport ibiza uphuma, siyesa thetha nabo basixelela ezi zinto ziphaya kwila report ezibonisa ukuba ama shortcomings akuphi naphi afane ba alungiswe. Ukanti abazali babantwana bayamkele le ngxelo. Sonwabile namhlanje. I-report isenze savuseleleka ngoba besesibulilahla ithemba. Okokuqala yenze saziva into yokubana kwezinye zezinto besizicinga eneneni bezisenyanisweni because besizicinga nje thina gabalala sizithethela singazi into yokubana ezinye zezinto esizithethayo ziyiphathi ye-constitution ne-acts zase-South Africa. Kusenjalo enye yezindululo kuquka khona ukuba ibhodi yotywala ithi xa ekunikezeni ilayisenisi de ikwazi ukuqinisekisa ukuba amashishini ayayithobela imithetho yawo. Siyifumene ireport ye-Human Rights Commission, sisayijonga, akudalanga siyifumene, sisayijonga singu-Eastern Cape Liquor Board. Sawuthi ke ngoku sakugqiba ukuyijonga sikwazi ke ngoku ukuba sikhomente ngayo into basengu-Liquor Board esithini kule report. Umasipala ombaxa eBuffalo City kunye nenkonzo yesipolisa bathe basayiphonononga le ngxelo. Abongile Yangisa kwiindaba ze-SABC eMonti. I-DA imemelele ungenelelo olungxamileyo kumapolisa ekuqubisaneni nolwaphulo-mthetho oluqatselayo kwiingingqi zakumantla ezigutyungelwe ngoNqeve Gqeberha eMpuma Koloni. Eli qela nebelikhokelwa ngusihlalo wesigqebe esiphezulu se-DA uHelen Zille baqhankqalazele kwisikhululo samapolisa saseGalvandale ukugqithisa uxwebhu lwezikhalazo benyanzelisa ubulungisa ngomntwana obeneminyaka emithathu Emilo Hutchinson owadutyulelwa kokwabo. U-Emilio Hutchinson ngomnye wemiphefumlo yehlukana ngokungenalisini nenyama kulo nyaka eHelenville ngenxa yobugulukudu bemiguvela. Wadutyulelwa kokwabo ngoonqevu abatyholwayo kunye namalungu osapho lwakhe amabini. I-DA izalise izitalato zeengingqi zommandla ongentla iGqeberha ukuphalaza ukungoneliseki kwayo lulwaphulo-mthetho olongamele le ndawo. The first duty of the state is to keep people safe. And in a community like this, where a young child in the sanctuary of their home can be killed through a home invasion, then we know we've reached a real crisis point. This is just one of many, many similar incidents
Murder has risen about 37% across 3 years, which is very serious indeed. Kananjalo nabahlali babe yingxalenye yoluqhankqalazo behlaba ikhwelo lorhulumente okhathalayo novelanayo nenkxwaleko ebaxananazeleyo. You don't even want to drive through Helensville, you don't want to walk through Helensville, because anytime the bullets can get you, stray bullets. They don't care for people's lives in Helensville. Ukanti ke iDA inikeze abakwantsasana iintsuku ezili-14 ukuba baphendule kuxwebhu lwabo lwezikhalazo. Abantu abaphila nokukhubazeka kweli bamemelela urhulumente ukuba amilisele imigaqo-nkqubo eza kuqinisekisa ukuba wonke ubani uxhamla iinkonzo zezothutho ngokulinganayo. uMongameli Ramaphosa bethetha kwingqungquthela yezothutho phantsi komongo othi ezothutho mazifumaneke kuluntu jikelele. Amagosa esebe lezothutho, abantu abaphila nokukhubazeka, imibutho yoonoteksi namagosa aphuma kumaqumrhu amancinci badibene kule ngqungquthela nalapho bekushukuxwa imingeni kukwaphakanyiswa nesombululo kwiingxaki ezidala kube nzima ukuba wonke ubani kweli axhamle iinkonzo zezothutho neziquke zophapho ezendlela, ololiwe nezithuthi zikawonke-wonke. Public transport like the minibus taxis, the drivers, there are very few drivers that have compassion for persons with disabilities. Urhulumente uthi uza kuqhubeka ezama ukukhawulelana neengxaki ezijongene nabantu abaphila nokukhubazeka kweli. The Department of Transport has gazetted a national policy for parking discs that will enable drivers with disabilities to use them in one part of the country and everywhere in South Africa. Kusenjalo inkqubo yezothutho ngololiwe bale mihla iGautrain ngumzekelo omhle wokubonelelwa kwezidingo zonke zoluntu. The next level that we're looking at going into is what we call mobility on demand. It's the ability for somebody who's living with disability to be able to request a specific service, and that service will come and pick them up from their house. Ukanti kukho izicwangciso zokuphucula le nkonzo yololiwe bale mihla nangakumbi uqinisekisa ukuba ikhawulelana nezidingo zawo wonke ubani. Ibhunga lamaphondo kuzwelonke liyavumelana nomthetho osayilwayo olawula imali yomhlalaphantsi oza kuvumela abasebenzi babe nako ukufumana inxalenye yemali yabo yomhlalaphantsi oku kuza kuqaliswa ngomhla wokuqala kuSeptemba walo nyaka. Uyilwayo kudala ephekwa kwaye ngoku sele evuthwa ngokuba uza kuvumela abasebenzi bakwazi ukufumana isixa semali yomhlalaphantsi ukuze bajongane neengxaki ezingxamisekileyo. While the EFF acknowledges and supports the immediate need for relief provided by the Pension Fund Amendment Bill, we remain steadfast in our commitment to address the systematic inequalities. Umbutho we-DA naye uye wawuxhasa lo mthetho uyilwayo ngexesha iFF Plus isithi zikhona ezinye iingxaki ezingaqwalaselwanga. One of the most troubling aspects of the bill is the limitation placed on individuals' ability to withdraw the bulk of their pension funds for reinvestment in private businesses. On the one hand, people need economic freedom to do what they want. It's their savings, they can set up businesses. On the other hand, he recognizes that if people use up all their pensions, allocations, what they've saved, then the state will have to come to the rescue with social welfare benefits. Lo mthetho uyilwayo ufumene inkxaso yawo onke amalungu ebhunga lamaphondo ngamaphondo. Kwiindaba ze-SABC, Ndingubulelani Philip eParlamente. Owayesakuba ngumongameli uThabo Mbeki ungene kwiphulo lokugaya inkxaso ememelela bembeli bavotela i-ANC. OkaMbeki beseSoweto yaye ugxininise ngelithi esi isesisiqalo sephulo lakhe lokuba i-ANC iphumelele kunyulo luzayo. Bebechicima injabulo abantu baseSoweto njengoba lo owayengumongameli we-ANC uThabo Mbeki ebekhankasa okokuqala ngqa selokhu ashiya ehhovisi.
Izakhamuzi zakuleli lokishi elikhulukazi kulelizwe bezifuna ukuzibonela ngawazo amehlo lesishoshovu somzabalazo wenkululeko. Nokuyishoshovu eseke sangawugqoka umfanekiswano weqembu elibusayo noma lahlanganisa nalo noma litshele abantu ukuthi bavotele iANC. Kodwa kuloku uthi mabaphume ngobuningi beyolivotela leli qembu. Bantu baseSoweto ngizocela namhlanje ukuthi nge-29 sika May siyazi ukuthi kufanele senzeke. Mina ke umbutho engiwaziyo omunye kuphela. Eminye la amanye la angiwazi. Mangisithi masivotele umbutho wesizwe ngisho ukuthi ngiyawazi lo mbutho. Uyavuma ukuthi izwe libhekene nezinkinga eziningi kodwa uthi lezo zinkinga ziyabhekisiswa yize iqembu linezingqinamba ngaphakathi. Ngiyazi ukuthi ninezikhalo ezithile ngawo wona wombutho lo. Ukuthi phakathi kuyo kunabantu abangalungile. Namasela nawagqoka i-t-shirt efana nayo. Kufanele usiwakhiphe. Balombutho bengilombutho niwaziyo. They are confident that the problems we've been facing are going to be solved. Umbheki wethembisile ukuthi uzobuyela eSoweto eyokhankasa ekhankaselele liqembu ukuze liwine ngamalengiso aphinde ayokhankasa kwezinye izingxenye zezwe. Ngingusamkele Maseko wezindaba ze-SABC ngibika eSoweto. Umgqatso we-DA kwisihlalo sokuba inkulu baphathiswa kwiphondo lase-Gauteng umnumzana Solly Msimanga uthi iqela le-ANC liphanzile ukufezekisa izithembiso elazenza kubembeli emva kokuthabathela kulo ulawulo ngo-1994. OkaMsimanga bekwifama liSlife Rivonia eRhawutini nalapho edandalazise khona izicwangciso zokuqubisana norhwaphilizo nezithembiso ezibelilize. Usolly Msimanga uligxekile iqembu elibusayo wathi ke alikakuzuzi lokho elakuthembisa abantu ngesikhathi lithatha intambo zombuso. We're talking about, housing corruption. We're talking, to monies that have actually been siphoned that ended up buying, houses that, you have the deputy president as an example living in. Ngesikhathi ebuzwa kuMsimanga ngegigaba ezenzeka ngesikhathi eseyimeya yomkhandlu iThwane, uMsimanga uthi uyena ke wathi aqalwe uphenyo enkampanini iGlad Africa ngesikhathi kuqubuka isigebegeme esithinta igidigidi zamarandi. You're talking about the scandal of Glad Africa. I took a report to council and say, let's go for investigation. The ANC and the EFF had stopped that investigation. Don't ask me why. Go and ask them why did they stop, for that investigation. Omunye wabalandeli beDA bezolalela uMsimango uthi banesiqiniseko sokuthi uMsimango uzosenza ngcono isifundazwe iGauteng. Umsolly Msimanga sinale confidence kuye ukuthi ifaka abamba la eGauteng izinto ezizaphumelela. Sifuna ukutshintsha la eGauteng. Umhlaziyi wezombusazwe uSwandile Swane uthi ke kungenzeka ukuthi ukusebenzisana okuphakathi kwe-ANC ne-EFF kube yikona okwenzekayo ngemva kokhetho. Given that Panyaza Lesufi is able to work closer with the EFF, perhaps even with the IFP and other parties in the province, it is likely that the ANC-EFF coalition will take the province more than Msimanga. UCalvin wakwadludla eindabeni ze-SABC eGoli. Nanjengoko amaqela ezopolitiko ezithengisa kubavoti phambi konyulo uluntu lwe-LGBTQIA+ kumntla koloni lukholelwa kuba amanye amaqela wasazingxaka abajamelene nazo kweli luthi kufika ixesha lokuba amaqela luquke kwimigaqo-nkqubo nakwizithembiso zonyulo. Njengokuba amaqela ezopolitiko etyhutyha ilizwe ecela ukuvotelwa, abavoti abaquka zonke iindidi zoluntu lwe-LGBTQIA+ bajonge ngawokhozi ukuba leliphi kanye iqela elinyathela kwimiba yabo. We just have a couple of challenges, just like the queer people that are, example, that are unemployed, that have psychosocial problems and so forth. You can't say you are advancing LGBTIQA+ rights, whereas LGBTIQA+ safety is not a concern for political parties.
Amaqela afana ne-DA, IFP, FF+, awamisi into ecacileyo ngoluntu le-LGBTQIA+ kwizithembiso. Lo gama i-EFF etafileni ithi thaca imigomo eli-16 ethi ngokuphucula impilo zoluntu. Phakathi kwemiba ithi iza kumilisela izigwebo eziqatha kwabo banyevulela bahlasele oluntu kwaye luqukwe xa kusenziwa imigaqo-nkqubo. I-ANC ekulawulo ithembisa ngokomeleza amalungelo nesidima soluntu le-LGBTQIA+. I personally feel that we can't be letting politicians speaking on our behalf. Imibutho emele amalungelo oluntu ithi yathemba kuba ngenye imini iya kumbona omnye wabo kwiphepha lokuvota nakumaphekepheke entengiso zonyulo. An LGBT individual going out and actually campaigning to be a member of parliament. Uluntu le-LGBTQIA+ luthi ayikuko nokupaketana lunyeke kutatanyiswa khethekileyo kodwa likhwelo kumaqela ezopolitiko angazilibali ivoti zabo. Sikubuzile ukulungela kwakho unyulo ze waphendula wenjenje. Noma ulwazi oluphelele ngingenalo kodwa amanqampunqampu ngengawezwa nje kwesinye isikhangiso kwesinye isiteshi esisakaza ngesilungu ngapha eGauteng ukuthi kuzoba namaphepha amathathu. Akukabikho lwazi olungako endilaziyo ngolunyulo oluza kwenzeka amaxwebhu amathathu. Nandiyiqonda noko bafundisile bazamile ukusifundisa ngendlela eziphucukileyo noko umcimbi ndiyawuqonda ngonxa sendidibene ballot paper. Ekuvoteni selinamava ngummangaliso ndaqala uvota ngo-1994. Mina inkinga anginayo ngoba vele yonke iminyaka uma kuvotwa sonke isikhathi ngihlala ngivota. Mna ndisizela nje abantu abadala ngoba kaloku bona abazi kwanto bona kaloku. Mna ndisizela aba bazawuvota before thina sivota uba bayawufundiswa nini bona ngalo maphepha naba bantu abadala utatomkhulu nomkhulu bayawufundiswa nini bona. Hayi ndicinga uba nokwakho ubunzima obungako kuba kaloku imibutho lena siyayazi kufanele uba siyivotele noba amaphepha bewemangaphi uyayazi uba xa uvula uzawubona umbutho wakho. Siwatholile umsakazi indlela ukuthi kuvotwa kanjani sifundisekile sesazi konke ukuthi sovota kanjani sivotela ukuthi South Africa ishintshe ibe nemsebenzi ugesi load shedding. Ndikulungele kona uhamba uyovota kodwa ke makebeze bazosinika indlela akusokwenza ngayo kuba lamaphepha amathathu sizokwenza njani singathi sesibhaya senze impazamo. Ezigezi izimvo zababukeli SABC ayinakuthwaliswa luxanduva ngazo. Njengoko uMzantsi Afrika ubhiyozela iminyaka engama-30 yolawulo lwentando yesininzi, abanye bakholelwa ukuba idemokhrasi nenkululeko yabo isikelwe umda ngenxa yeemeko zabo ezimanyumnyezi zokuphila nemingeni efana namazinga phezulu olwaphulo-mthetho nentswela-ngqesho neendleko eziphezulu zokuphila, ngelixa abanye bekholelwa ukuba idemokhrasi iyabonakala eMzantsi Afrika. 30 years of democracy means freedom on my side. The reason why I say freedom is because after we got exposed into democracy, life has changed. Sikuwes kunaqala ngoba manje akukho into eqhubekayo umsebenzi uphelile awusekho abantwana bayahlala abasebenzi baningi abantu abangasebenzi bayalamba bayaswela kugcwele nabonyawupe. Ingxaki enizokubeka kuyo ukuthi asafana qala because wonke umuntu inkululeko since yaqala ngo-94 ugovernment wethu akayimprovanga so abanye abantu abaninzi ngokufeza kuphela umbane nazo ingxaki ziyavela ngoku. I don't think I have trust anywhere for anybody. I just see everybody's going to come with a new outfit but the same law. Democracy means a lot to me. Since some of us were born during the days of apartheid, looking back versus nowadays, everything has changed, especially for us as the natives, black people. We are able to move from one place to the other without being asked so many questions by the authorities. Yes, got democracy, but I'm still poor. Samnandi Mawethu.
Botani mawethu ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu masiqale ke ngokuhlwanje nalapho sibona into balitherholele ngamafu kwiindawo ezikumzantsi ntshona welizwe kanti ke zikhona ezantshizana ezithe qa ezilindelekileyo kwiindawo ezigudlunxweme olusempuma njengokuba sibona ukuya kuthi gapha kwiindawo ezifana naseLimpopo kanti ke zikhona nezibhaxuze enkungu pha empuma uqhubeke embukeli ngononophelo engomso ke embukeli uyabongoza into obuqaphele kaloku la mozulu yomileyo nenomoya nenokudala kaloku imililo yamadlelo kwelaphondo lase-Northern Cape kungenjalo litherholele ngamafu ubukhulu becala kwiindawo ezikwintshona yelizwe zikhona ke nezantshizana ezithe qa nezithe xhaxhe phaa kwiindawo ezikwimpuma yasempuma koloni ukonyukela phaa KwaZulu-Natal ngokunjalo naseGauteng kuyakuqhina phaya ePulukwane zikhona ke zasibhaxuze enkungu kwithambeka elikumntla-mpuma mbukeli uqhube ngononophelo masijonge into yoba wona amaqondo wethu okutshisa aphantsi asibeka phina ndingatsho mbukeli ndithi noko lihle izulu ngo-15 phaa eKapa lodumo ze ibe lishumi eCalvinia ngeli xesha isisithathu nje eSutherland ukuba ke wena useRhafu naseNxuba phaya lindela u-11 degrees ngelixa phaa eMthatha nasemakhanda ingu-13 degrees athathisa amaqondo ngamashumi eRichards Bay nasempangeni phaya ngelixa sesithoba nje phaa eBethlehem kufuthumele ngo-19 eliphalale ngokunjalo naseMusina kanti ke mbukeli xa sihlabela mgama sijonga ngomso ndingatsho noko ndithi amaqondo athanda ufudumala kwindawo esembindini welizwe siyabona phaa eKimberley betha ku-21 ze athathise ngo-33 e-Uppington uba ke wena mbukeli useMahikeng lindela nje u-29 ofudumele kakuhle Mpolo yodwa empuma koloni amaqondo betha ku-21 phaa koGqeberha koRhafu naseNxuba kanti ke ngu-18 eKomani ngelixa phaa eKapa lodumo silindele u-24 kufudumele ngo-29 eSpringbok kamnandi mawethu